Jadi ada bapak-bapak guys yang di malam itu lagi tidur kan. Tapi tiba-tiba istrinya ngebangunin karena ngedenger suara berisik dari atap rumahnya. Nah, akhirnya si bapak ini langsung keluar untuk ngecek atap rumahnya sambil divideoin untuk mastiin ke istrinya bahwa nggak ada apa-apa. Tapi tiba-tiba dia dikejutkan oleh sesuatu yang muncul di atap rumahnya guys. Oh damn! Holy shit! All right. What the hell? Where'd it go? Pas dia ngarahin kameranya ke atap rumah, terekam jelas banget ada penampakan makhluk misterius dengan mata menyala yang kelihatan lagi ngintip ke arah dirinya. Dan tiba-tiba makhluk itu menghilang gitu aja guys. Bahkan dia sampai nyari ke setiap sudut rumahnya, tapi nggak ketemu guys.